Chathaimsire, Glacíocht, Rábhíocht, Lúthchleasaíocht, ag Tuma, ag Clár-cheoltóireacht, Tíreolalas na Tíre, Sliabh, Sléite, Abhainn, Farraige, Cnoc, Oileáin, Caoil, Loch. Garmacha batha, Poist áiteanna oibre. Múntóir, Níonra, Léachtóir, Bunscoil, Manscoil, Ollscoil, Altra, Aistóir, Réalt, Réalt Ceoil, Réalt Sport, nóras tuiscil ginideach here, Dochtúir, Rúnaí, Máinlia, Inaltóir, Craoltóir, Mecnóir, Ceoltóir Profaisiúnta, Láithreoir, Léireathóir, Stiúrthóir, Lectreoir, Chuntasóir, Imreoir, Potagéir, Banistóir, Búistéir, Brethibh, Trosóir, Gníomhara Taistil, Banantí, Monarcha, Cólacht, Dlíodóir, Scoil, ag Stadéir, Scrúdatha, Réamhscrúdatha, ag Olbhú do na Scrúdatha, Srathóisireach, MRB, Maasúnú Rang Bhunaithe, Tuilleadh Eolais, Tionscnamh, Ábhair Scoile, Mathematic Mata, Tíos Acadíocht Bhaile, Eolaíocht, Francais, Gearmánis, Idális, Stair, Tíreolaíocht, Aimidóireacht. Corpadachas, Creidimh, Religiún, Bitheolaíocht, Chemic, Physic, Saothairlinn, Seomra Aimidóireachta, Tórisc Scoile, Dairiglumm sa Scrúdú, Heparim sa Scrúdú, Clochar, Pobalscoil, Ghaelchláiste, Cúntaithe, Olla, Dúna Naul, Tír Chonaill, Deireadh, Aontrom, Farmanach, Tíreoin, Ardmhacha, An Dún, An Cabhán, Muoinechán. Muin, Corcaigh, An Clár, Limnach, Kerry, Portláirge, Tibridáin. Connacht, Galamh, Sliagach, Mayo, Leitrim, Roscommon. Lion, Baile Áthaclia, An Bhí, An Iarmhí, Ivalí, Laois, Lou, Longfort, Kildara, Kilvantáin, Loch Garman, Catherloch, Kilkennig. Gaeltachtaí agus Balta eile. Corchaghine, An Dangan, Gwaedóir, Racharn, Ballyvorna, An Rhine. Chahar na Mart, Trámhór, Killarna, Dungarvan, Ileán, Ileán Áran, An Blascéad Mór. Technolaíocht, gafa leis an technolaíocht. Tá gach duine gafa leis an technolaíocht. Sáite sa technolaíocht, na man thó síalta, na gréasáin thó síalta, riomhar a glúine, scáileán. Is féidir liom fanacht I deag mháil le mo chairde. Buntáistí, míbhuntáistí, siomh idirlín, tuiscil ginideach, luchtara, cealra, tá mé an tóg